Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. D ma-biisã fãa gil kapi TV Alhuda get bala radio Alhuda kelgd ba tõnd pʋʋs n beene yãmba a dũnda tõnd le paama taaba d zabrã wakat yopoe kɩb ne moorã pʋg wotone. Mam mikame tɩ rũndã tõnd le be tẽne raare a zemsã sã ne novembre kiuga rasem a naase yʋʋm 324 pʋg la d ket n be wotone. Nananda tõnd tɩ sulg b zoraadẽ wã tɩ na yaoolẽ wã kẽ sã ne b wɛg sʋgã pʋgã wilgame tɩ sã ne lagem taab sul yor n boond tɩ Association de presse d'appel islamique pour la paix et la cohésion sociale au Burkina Faso a ra ne lagta sul kãnga yõg ne tɩ yaa bool nebã tɩ bool lislaoongã pʋga tɩ b modgrã fãa la b rãmbgã fãa gilli yaa na yɩl tɩ laafɩ zems taaba kell n tõog n kell n dũum Burkina Faso kaane bãmb tall sɛk ne kɩ ba kɩtba n boond tɩ conférence de presse tɩ na wa tɩ kẽ a zulgr pʋga yẽ noogr poorẽ wilame tɩ lagem tab sul yʋʋr n boond tɩ ONG OHD ad bãmba rãmba le bas n tʋb sũurã gome tɩ na mikame tɩ yaa machine sɩta woto la b rɩk n na n kõsa ne pagba na yɩl tɩ b tõog n kẽng taoore b yirgrã wɛɛngẽ. Yẽ me yaa kibare n ka na n kongr kibɛã pʋse zamaan zẽm kibɛ me na n zĩnd kibɛ wã tɩ yaa Niger n yaa tɩ yakla wala Senegal ne la tall taab n tɩmse n tɩ bãng bũmb ning sãn be beene ad kibã zʋraada ya wotone yaa ka la bilo bal la tɩ na kẽ wasgr. I barka ma bisa fãa gil kape wakata me tɩ d na wags kiba zoraada rɩk woto n taasd yãmba tɩ d n pʋʋsa yãmb n yelme d wilgr kiba zoraad wã moamsã bala tɩ lagem taab sul yʋr kãngã n yaa l'islam ba kõn-bibiis lagem taab sulle tɩ boond tɩ Association de prêche et d'appel islamique pour la paix et la cohésion au Burkina ad bãmb yõgda sã yã ne sɛka ne kiba kɩtba n boond tɩ conférence de presse wotone. Na mikame tɩ hal sul kãngã tɩ bãmb me rãmbgã fãa yaa na yɩl tɩ n dĩk sã ya ne dĩinã vẽenem wotone n tas nin-bʋɩɩda la n tʋg n yɩd fãa gille ad mooda laafɩ zems taabã na kell n zĩnd Burkina Faso la kell n dũum wotone ad bãmba rãmbã tall sɛk ne kɩba kɩtba wotone yaa sẽn na kell n kõ koeese la wilg tɩ sã ne rasem dãmb wat wotone b na n yõgla sã ne wa zo-kãseng woto sẽn boond tɩ conférence a na yɩ sã ne wogd kaan bala sõsga ro yaleng ro kẽeng sẽn boond tɩ Maison du peuple la sõsga na kell n zĩnde na mikame tɩ sãn tɩk ne tʋʋm na yõgnd b wotone wilgame tɩ sõsg ning sẽn wata wotone wã ad yaa na kell n yɩ sabaabo n kõ ãdem-biisã vẽenem bũu toor-toore la saglse na yɩl tɩ tõog n yɩ neb n na gãd taaba tɩ laafɩ la bãane la zems taab kell n tõog n dũume Burkina Faso kaane tɩ na getame tɩ wakat ning tõnd n pɩʋgda pʋgẽ hal yʋʋm sẽn na n zẽk n ta a wãna wotone ad na mikame tɩ yaa wakato Burkin-bi wã sẽn sõm n yik n yalse n momo bũu toor-toore na yɩl tɩ zems taaba la wʋm taaba la tõog n sõs ne taaba vɩɩm ne taab tõog n yɩ bũmb n na n dũume la tõog n kell n zĩnd sã yã ne d zamaanã pʋgẽ wotone kɩtame tɩ d tʋmd n taas n lagm n zẽk b karsã n zĩnd beene tõnd sãn babs pa d na paam vẽenem tɩ yɩ tõnd taasd yãmba. Sẽn wilg tɩ rõnda conférence na n yɩ le 15 décembre 2024 Maison du peuple wilgame tɩ d karsaamã pa le be ne tõnd ye b leba Wẽnnaam nengẽ tɩ nebã fãa gil kɛp tar kibare kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaasba la Wẽnnaam yolsba yaa rẽ so mosã tɩ zãmb ning fãa gil kɛp sẽn da sõngd b yõgend conférence zĩnd n yã taaba yɩ tɩ b na n kɩllame n tõk taoore ne tʋʋmdã yõgenego rẽ yɩɩ sabab mosã tɩ b paam tõkre ne karsaam bɛd ninsi n da yãagd karsaamã yʋʋm fãa gil kɛpɩ tɩ b sõsd ne zãma wã n dɩ koɛɛgã n taasba tɩ b yɩ tɩ b na n kell n yalsame sõsgã zugu tɩ Wẽnnaam sã n sake dɩl wilame tɩ rõnda conférence a sõsdbã na n yɩ nebã tãabo pipi se Ismail Adam Dera n paasde docteur Saïd Mohamad docteur Mohamad Isa Kindo la docteur Saïd Mohamad Ouedraogo bãmba b tãabã yaa karsaam dãmb ninsi sẽn da yãagd moora yʋʋm fãa gil kɛpɩ Cheikh Alhaji Abdou Nana tɩ b sõsd ne zãma wã bãmb kellame n na n yalse n leb n dɩk rõnda koe zugã n taas lislaambã tɩ Wẽnnaam sã n sake. Tõnd sɛga neb nins sẽn boond tɩ kibe kɩtba Wẽnnaam sõngr loogr poore tõnd sẽn tar conférence yʋʋm fãa gil kɛpe ned karsaam kãsenga f le tɩ Cheikh Alhaji Abdulmumin Nana. Ned ning sẽn da animer conférence kãngã tɩ yaa yʋʋm fãa gill kɛpe. Wẽnnaam bo tɩ b be Wẽnnaam nengẽ, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafba la yolsba la kell yaa sul pʋg la d da naag taab n tʋm ne Wẽnnaam sõngr loogr poore. Kell n kɩtame tɩ sulla rãmb yẽ taabe tɩ Wẽnd sak loogr poore modã sẽn da tʋmda saba fãa gill kɛpe. Pa bũmb na n bas tɩ saa, ka bũmb sẽn na n bas tɩ lʋɩ, tɩ yaa ne wã yaa Wẽnnaam dɩk yel-sõmdã n taas kiidã sẽn be Wẽnnaam nengẽ wã. Wẽnnaam sak loogr poore kɩtame tɩ d organisa waaz wa sẽn mi maan yʋʋm fãa gill kɛpe wã, tɩ so-kãngã rõan kãngã yʋʋmdã a na n yɩ 15 décembre, décembre ra sẽn piila ne Wẽnnaam sak loogr poore. A zĩiga me na n yɩ Maison du Peuple. Sã ne rõndã koe-zug ninga b sẽn yãkã tɩ b na n dɩk sõs ne lislaambã, yaa koɛɛga n yaa hadis nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alaihi wasallam: "Barru abaakum tabarrukum abnaukum." Gom kãngã zugu la moẽmã na n wegse. Nabiyaamã yeelame, Wẽnnaam pʋla tɩ bɩ nabiyaamã yĩnga: maneg yãmb saam dãmbã tɩ yãmb kambã na wa n maneg yãmba. Donc yaa gom kãngã zugu n na n yɩ rõnda conférence a gom zugã na n yɩ kara tɩ moẽmbã na wa wegse tɩ Wẽnnaam sã n sake. Y barka dɩl wẽna gʋd n taase ya woto ne kiba ket n kẽnda taoore tɩ da wilgame tɩ sã ne lagm taab sul yʋʋr n boond tɩ OHD. Dɩl OHD mikame tɩ sul kãnga wakat la wakat fãa gilla moodame ninsaalba vɩɩmã kela n yɩ yol-yol wotone tɩ na mikame tɩ yaa nuka tat n poor n dãmb la bãmba rãmbã kell n mood la wakat fãa gille dɩkd sã ne sõngr wotone n taasda. Wilgame tɩ b le basame tɩ b sũurã gome tɩ na mikame tɩ yaa masin sẽed wotone, masin n sẽd fut la b kell n dɩk wotone n na n kõ sã ne pagba tɩ yaa na yɩɩl tɩ bãmb me tõog mo b yirgda wɛɛngẽ ad yɩ sã ne hatã sẽn looge n zems novembre ki wa rasem a tãabo yʋm 340 pʋgẽ wotone, école yʋʋr sẽn boond tɩ Complexe scolaire Tawfiq la tʋʋmda kela n na n zĩnd wotone. D sãn dat n tik ne sã ne ONG yĩ ne taoor dãmb wotone ba wilgame tɩ sã ne kũunã wotone bãmb dɩk n na kell n kõ pʋg bãmba wotone, yaa na yɩl n kell yɩ sabaab n sõng ba sã ne bãmb me yirgda wɛɛngẽ t'a na yɩ sabaabo tɩ b kell n tõog n dɩk sã ne masin bãmba n kẽ sã ne tʋʋm pʋga. A na yɩ sabaab n kell n sõng bãmb me be vɩɩmã wa boone yolsgo, a na le yɩ sabaab n kɩt bãmb me kell n paam sã ne b wa kɩra yib yib beene la tõog n kell n mals wala b yɛl sãnda wotone. Dẽnda mikame tɩ wotone yaa nafa kẽeng n na kell n kõ sã n tɩg sã ne pʋg bãmba wotone, tɩ d sãn na n tik ne sã ne kõtba bãmb wilgame tɩ kũunã woto bãmb sẽn kell n dɩk masĩndãmbã na kell n kõ sã ne pʋg bãmba wotone wã, ala kell n kẽeda ne tulla meng tʋʋma, tɩ b tʋʋmã menga yaa b na n mom bũ toor-toore na yɩl n tõoge tɩ nin-bãn dãmba yidg vɩɩmã kell n paam yidgd wotone, la vɩɩmã tõog n kell yɩ lom-lom wotone. Ad yaa sẽn kẽend ne no-kẽn kõn wɛɛngẽ la bãmb na kell n dɩk masĩndãmbã n kell n taas pagba tɩ sãn-sãna na yɩ sabaabo n kell n sõngba yet tʋmd n taaga Musa Sanu yaa bãmb n yir kaseto bɩ na taab n paamba. La tõnd tar sũ-no-kãsenga, tõnd pa tõe n pʋʋsa la giisa ye. A la taab sã n wa wã, tõnd nimbãan ala tõnd naanga fãa satame la d sã n na n gom wʋsg d wat n tuudame. D pʋʋs yãmb bark wʋsgo n na reega. Tõnd sã n ta zagsẽma, tõnd na n tʋm wi ka d meng n bõos Wẽnde n tʋm tʋʋmdã n paama yõodo t'a yel-sõmdã t'a ne ning sẽn sõnga tõndã. Rũnnã tõnd bee kaane n na n sõng déplacé rãmba la pʋg-kõpa ne wala masin sẽn tar n wogd sũurnã n le paas ne gĩsi tɩ na yɩla bãmb me tõog n tall n tʋm ne sõngd b zak rãmba wʋsg la sẽn sɩd b ka beene tɩ yaa bãmb n get b koamba. Donc sãnda yaa sẽn da pɩɩsd kugã la b tuudã, sãnda me yaa sẽn da yuud n pɛgd nebã zagsẽ, sãnda me yaa sẽn da togsd biot n yuud n koasdẽ. Donc tɩ tõnd me ges tɩ pag burkĩn yaa sẽn na n bɩ a zakẽ wʋgl la a geta zak a koamba la sabab kãngã tɩ tõnd me ges tɩ tɩ yãam tɩ tẽngã naame leb n kosame tɩ essaye tõnd fãa tõnd sẽn kos tõnd bũ-ninga be tõnd modg n produit nena kɔa. Wala na kẽnd kãng zug la tõnd me lik n tõkd zo-rãmba zĩis ka tɛgse la Wẽnd sõngame tɩ d paam lekre n yi tɩ Turki rãmb nengẽ d zo-rãmb boond tɩ Sadakatasi, wala tɩ b na n wa sõng tõndo ne masin dãmba sẽn tõe n ta pag 40 ne zaka rẽnde la gĩsi. Pag fãa tõe n paama gĩsã yaa sẽn tõe n wʋg sẽn tõe n ta fu pʋgẽ 40. Wala donc fo me sã n wʋg rẽna f tõe n koosdame yãkd n daad n la f zãad f zak rãmba. Yaa sabab kãnga wa ne tõnd kaane rũnnã wã tɩ d pʋʋsd Wẽnd bark wʋsgo. N le paasd me yaa d yãame tɩ sẽn wa n sao wã yɛsa d le paama rũms sẽn tõe n ta wa nins 40 la b lebs n kʋ tɩ d yãk sã na n kõ déplacé rãmbã, d yãk sã na me n kell n put kaane tɩ ket n yaa manegr bala ned fãa na paam zẽedo. Sũ yaa noor wʋsgo ne ka n bo ka n bool tõnd n kõ kũunã. Sɩda sũ yaa noogo, Wẽnnaam paas b pãnga, Wẽnnaam kõb tõogo, la Wẽnnaam kõb tõog tɩ zãdo tɩ zãma zãab yaa toogo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Y barka tɩ tõnd sãn yɩ Complexe scolaire Taufik, tõnd na talla taab n kẽng sẽn yɛ ne Niger soolmã wala sẽn da togd yãmb d kɩba zoraadẽ wã, tɩ d na talla taab n kẽng Niger tɩ beene na mikame tɩ ad yaa no-tikr n zĩndi sẽn yɛ ne Niger dãmba la wala Russie rãmb sʋk wotone. Ad sãn dat n tɩke ne ministre ning sẽn gɛta kɩba kɩseng yelle la wala la posta yel wotone, yaa Niger soogem ministra. Ad bãmb wilgame tɩ sẽn yɛ ne arzuma novembre kiuga pipi wotone yʋm tusa yʋla yʋm pis la naasa wotone, ad no-tikr n kell n zĩnd sẽn ne Niger goosnera la wala Russie rãmb tʋʋm noore n boond tɩ yaa société n boond tɩ Glavkosmos. Na mikame tɩ bãmba rãmba ad yaa satellite dãmba gella bãmb kela n get wotone. Ad no-tikrã yaa na yeel n tɩ sul-kãngã rãmba tʋʋm noor kãngã kell n dɩke satellite rãmb sõor n na n ta bãmb b tãab n paas wala n boond tɩ radara wotone, n yaa teedo n kẽ ne yõ-koglga zabr wɛɛngẽ n na n kõ sẽn ne Niger dãmb wotone. D sãn dat n tɩke ne ministre ning sẽn gɛta sã ne kɩba kɩsg yĩn yelle bãmb boond tɩ Sidi Mohamed Raliou, ad bãmb wilgame bãmb n kell n na n gome sã ne Niger goos ned yʋʋr yĩng wotone. Bãmb wilgame tɩ sã n yaa ne septembre kiuga ra sẽn pisi la tãab sẽn looge na tãagã ra sẽn pisi la naas wotone. Ad bãmba k soolẽ wã na mikame tɩ a yɛsa tẽmsã tãaba wala tɩ Burkina Faso, Niger la Mali ad kell n seg taab sã n ne bãmb soolmẽ wã wotone, tɩ bãmb soolmẽ wã wilgame tɩ sɛka yaa bãmb ne Russie rãmb tʋʋm noor sẽn boond tɩ Glavkosmos sẽn get sã ne satellite dãmbã maooneg yel wotone la sɛka kela n na n zĩnd wotone, tɩ yaa sẽn na n dɩk sã ne satellite dãmbã n kell n sõng sã ne a yɛsa tẽmsã wotone. Dɩ la yaa yẽ pʋgẽ bala la b kell n na n kõ na n gãnege tɩ sã ne satellite dãmbã tãab woto la b na rɩk n kõ sã ne Niger dãmba. Wilgame tɩ pipi satellite yaa sẽn boond tɩ satellite de communication wã, yiib n soaba yaa n boond tɩ satellite de télédétection, ad tãab n soab satellite yaa n boond tɩ radar pour la défense et la sécurité. Ad yaa wotone la b na kell n dɩk n na n taas sã ne Niger dãmba wotone. D sã na kell n kẽng taoore, ad na mikame tɩ ministrã kell n kẽnga taoore n na n tʋg n wilge tɩ sã n yaa ne tʋʋm kãnga n yaa tʋʋm kẽeng wotone n na n dɩk n na n taas sã n Niger dãmb wotone wã. A ka na n tek satellite dãmba tɩ na mikame tɩ zãmsgo n boond tɩ formation na kell n zĩnd beene tɩ b na kell n forme neb la ninsba n na tõog n yals wotone n ges sã n ne tɩ bãmba b sognego la malgr wɛɛng wotone. D na kell n tɩ baasame tɩ bãnge tɩ yaa sẽn kẽ ne Niger na kell n paam soog meng hakɩɩka na sata n boond tɩ souveraineté wotone la tʋʋm kãngã kell ne nu-tik kãngã kell n na n zĩnd wotone. Ad wilgame tɩ sã n ne satellite dãmb maooneg wotone, ad yaa bũmb n ta wa yʋʋma a naase la b na n dɩke na tõog n tigli sã ne tɩ bãmb na n kõ sã ne Niger dãmb wotone. D sãn yɩ beed na tʋg n baasd kɩba tɩ yaa Senegal soolmã le na tall taab tɩmsi, tɩ na mikame tɩ Senegal la premier ministre bãmb yʋr sẽn boond t'a Ousmane Sonko, ad bãmb kell n zẽka koes wotone sã ne rasem dãmb sẽn looge. Bãmb wilgame tɩ sã ne sebre yaa nasa pɔka yʋr n boond t'a Séverine Awenengo Dalerto, bãmb yaa vɛɛsda n be sã ya ne zaka n boond tɩ Centre national de la recherche scientifique, n yaa farãns soolmã a nin-kãngã soaba sẽn be sã ya ne tʋʋm noor kãngã pʋga. Bãmb n gʋls b sebre n kẽ ne sã ne Senegal zãmb soogẽ wã sã ne tẽng yʋr sẽn boond tɩ Casamance, tɩ sebra sẽn gʋls wotone wã sãn n tɩk ne premier ministre Ousmane Sonko wilame tɩ seb kãngã a rat n wa yaa sebr n tõe n wa ne sã ne zũn-wilgu sã ne Senegal tẽngã pʋgẽ wotone. Dɩl la Ousmane Sonko ad bãmb kell n zẽka koɛ-kãngã na wilg tɩ seb kãngã a ra ka na n koose sã ne Senegal tẽn-laagã pʋgẽ fãa gilli, a ka sebre b n data a tal a gilgi sã ne Senegal tẽngã pʋgẽ wotone. Koɛ-kãngã zẽkame b wa n be gilgr pʋga tɩ mim tɩ Senegal dãmb be sã ne nongom pʋga, tɩ yaa sẽn kẽ ne député rãmbã vɔta n boond tɩ élection législative a longomã pʋgẽ wotone, yɩ arzũmã sẽn looge n na n vẽ sã ne sibra wotone. Ad yaa tẽng yʋr sẽn boond tɩ Ziguinchor la tɩ nin-kãngã soaba kell n yals n na n zẽ koɛɛga woto tɩ mi tɩ vote dãmb yĩnime. Ad yaa novembre kiuga sẽn pɩɩla yopoe sẽn wata yʋm tusa yibla. la yʋʋm pis la naasã pʋgẽ wotone. Dẽ nin-kãngã soaba wilgame tɩ b sũur pa noome la b torgdame tɩ seb kãngã a ka sebr n sõm n pɩʋʋge n gilg sã ne Senegal tẽngã pʋga, b ka sõm n koosa sã ne Senegal tẽngã pʋgã wotone, tɩ bala a na wa ne zulr buud toor-toore. Usman Sonko ka tek beene tɩ bãmb kell kẽnga taoor n na tɩ wilge tɩ nasa pɔk kãngã n yaa vɛɛsda sãn mikame tɩ bãmb ratame n na n gʋlse bũmb sã yẽ ne Senegal zug wotone, bɩ bãmb kẽng n tɩ gʋlse sã yẽ ne nong buud toor-toore la yõ tẽgr buud toor-toore sã yẽ ne fãrs rãmbã n dɩk n na n namse sã yẽ ne Afrik ya ninsabl zamaan rãmb wotone, la b kell n kẽng n tɩ gʋlse sã yẽ ne sẽn boond tɩ travaux forcés rãmbã wõrdbã wakato yel ninsbã sẽn lagm n zĩnd beene. B tog n tẽega sã yẽ ne nin-kʋʋre la yõ-tẽgr ning n zĩnda sã yẽ ne n boond tɩ Tiaray wotone. B yeelame tɩ yel bãmbã fãa yɛla b sãn na n gʋlse bɩ gʋls yel bãmbã la bas Senegal tẽngã sɩ tɩ Senegal yella ad yaa Senegalais bala kela n pak wotone, ad yaa wotone n lebg n na n pag sã yẽ ne zabrã wakata yopoe kɩbɛ ne moorã wotone tɔtɔ le toor na lebg tɩ rɩka sã ne zoraadã n lagm n wegs wotone n taas yãmba. D wilgame tɩ lagm taab sul yʋʋr sẽn boond tɩ Association de prêche et d'appel islamique pour la paix et la cohésion au Burkina, b yõgla sã yẽ ne boond tɩ conférence de presse. Wilgame tɩ yaa sɛk la b tall ne kɩbɛ kɩtbã wotone yãmb paama sã yẽ ne kibara d kibã pʋsẽ yẽ loogr poore. Wilgame tɩ lagm taab sul yʋʋr n boond tɩ OHD, bãmba rãmbã sẽn mood yõngla wĩntoog na yel tɩ nuka tat poorẽ dãmba vɩɩmã tõog n kell n bʋke dell bãmb rãmba led kãsã ne masin dãmb wotone yaa masin sẽd sẽn na n taas pagba. Yẽ me yaa kibar n paamd kibã pʋsd zaman zẽr kibã wall talla tõnd kẽng Niger la wala Senegal le. Ad yaa wotone lebgã n kʋmse sã ne zabrã wakata yopoe kibã ne moore. Tõnd na rɩka pʋʋsem n pʋʋsd tʋm tall d me biiga la Isahaka nin-kɛɛma d na n pʋʋsa sã yẽ ne d tʋm n tagbd sõma d bãmboore n yɩ sabab tɩ yãmb paam sã yẽ ne sul-sugda wotone radio wã. D na n pʋʋsd ma biis n na kell n zĩnd beene. Ad yaa wotone tɩ Wẽnnaam sãn gʋd n taas tẽnɛ sẽn wata tõnd le paamda taaba tɩ wakat kãngã sã wa wẽ lombre nan nan tɩ tẽnã wata yãmb tõe n paamd tʋmd n taaga Alhaji Abdulsalam tɩ ned beoogo n yaa arba sẽn wata tɩ Wẽnd sãn gʋd n taase tɩ zabrã wakata bõe sã wẽ a lombre. Mam mengame me biiga Mohamad Zɩba n pʋʋsde lame n yeelem ne Wẽnna kʋda yopoe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.